Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan kembali dalam pengajian kita setiap malam Senin. Dan malam ini kada pakai mic namanya. Ada acara di parak rumah, di parak di situ aja. Jadi malam ini kita mana membahas masalah ini, masalah rumah tangga pang mana lah. Cuma kada apa, Iman tahu ilmunya dulu mana. Nah, mungkin ini sekitar 2 minggu lagi habis mana. Jadi mana bagus saja dulu mengetahui ilmunya. Nah, sebelum masuk rumah tangga mana ketahui ilmunya dulu. Cuma ini khususan lagi kepada bibinian dulu. Sambungan yang hak-hak suami atau kewajiban istri yang ke-10 lah, Bang. Ya. Jangan khianat ketika suami tidak ada, baik masalah ranjang atau duit. Ini memang ada hadis Nabi mana. Makanya mana zaman sekarang ini nah sudah banyak kejadian ini nah. Ya selingkuh mana. Nah. Nah, zaman bahari sudah mana ada. Nah, ada nang bini selingkuh mana. Cuma orang tu mana bagus satu batakun Abu Danau. Nah, kaya apa sidin? Di sidin bini ikam tu biar aja jangan ditalak. Nah, tapi ikam kawin sidin. Nah, ada orang mana kada betakun-takun nang sidin. Nah, gimana orang selingkuh? Tanya mana apa pas nang selingkuh mana ditimpasnya. Nah, dibawa ke polisi mana. Nah, jar nah orang tu mana, mun bini pian pang kaya apa polisi jar. Kutimpas jua jar polisi. Nah, sama aja nya. Nah, artinya mana bila kita manimpas mana pas kita pulang ke penjara. Jadi serba salah lah man. Nah, itu mana gara-gara biasa mana bibas jadi mana. Mana dipadahi Nabi nah supaya ini mana salamatan. Nah, jar Nabi, khairun nisa man idza nadharta ilaiha sarratka wa in amartaha ata'atka wa in ghibta anha hafizatka fi malika wa nafsiha. Sepaling baik perempuan apabila, ini contohnya Iman. Nah, si Iman hendak bebini kena mana atau sudah bebini, apabila Iman memandang kepadanya sarratka menyenangkan. Nah, kada apa man, kada masam dipandang Iman. Nah, kada marangut man nih. Nah, di mana dipandang selalu menyenangkan Iman. Nah, dan apabila Iman menyuruh, nya taat mana. Nah, disuruh mana sekali aja kasihan. Itu mana paling baik perempuan. Nah, sudah dua sudah. Wa in ghibta, apabila Iman misalnya tulak pada rumah, inya tadi mana menjaga harta dan dirinya. Oh, tiga zaman lah. Gimana cirinya mana tiga? Itu paling baik perempuan jar Nabi. Jadi pertama apabila dipandang menyenangkan, kada marangutnya mana. Nah, apabila diperintah maasi. Yang ketiga, apabila Iman madam atau Iman tulak pada rumah, inya mana menjaga harta lawan dirinya. Nah, ya mana banyak kejadian di mana ini, di mana musim HP mana banyak nah selingkuh-selingkuh nih. Pas laki tulak mana, tiba-tiba nang laki ini ketinggalan apakah, bebulik mana pas nang bini mah selingkuh. Nah, dibuat urang ke Facebook mana, nah tahuan sealaman. Itu nah zaman selingkuh wahini. Nah, makanya zaman apa Nabi Isra Mi'raj itu mana ada orang mana yang memakan daging busuk. Nah, daging nang baik mana ada, daging nang masak. Nah, apa jar Nabi, orang ini wahai malaikat. Nah, itu wahai Muhammad, jar Jibril mana itu ada istrinya mana tapi selingkuh. Nah, atau ada suaminya mana tapi selingkuh. Allah. Nah, lagi man, yang ke-11 memuliakan keluarga suami. Nah, mana jar guru tu mana bahari dahulu mana ada madahi. Bila nang bini mana misalnya memuliakan banar lawan mintuhanya mana. Nah, pas handak bapisahan mana bisa ditangati nang mintuhanya. Nah, jangan ikam bapisahan jar. Nya tu jar baikan lawan aku jar. Nah, ada mana gitu. Ini memuliakan keluarga suami. Siapa man Ida ipar atau marina, suami, nah, keluarganya lah. Jadi itu diantaranya hak-hak istri tadi. Dan yang ke-12, memandang banyak pemberian suami yang sedikit. Iman misalnya bari bini sehari 10.000 misalnya, nah, atau 20. Tapi nang bini tadi, masya Allah, jar bini, alhamdulillah aja. Adi mana membari duit. Ya, padahal sedikit jadi bari mana. Tapi yang ini mana memandang banyak. Mun urang kada bersyukur mana banyak dibari, tapi kada mayu. Nah, sedikitnya menjulungi aja. Nah, cuman gawian tapi anu belum, sedikitannya gaji misalnya. Nah, itu mana kada baik mana. Jadi walaupun sedikit dianggapnya mana banyak. Nah, ini luar biasa. Nah, jadi makanya mana di neraka itu mana banyak bibinian. Nah, Nabi mana waktu Isra Mi'raj itu banyak melihat bibinian. Kenapa? Jar Nabi, wahai Jibril, aku lihat bibinian ini banyak daripada lakian di neraka ini. Apa penyakitnya? Hunna yakfurnal ashir. Itu jar Jibril mana bibinian itu kebanyakannya kada berterima kasih. Nah, yang mana diberi mana sedikit, diberi banyak nggak sedikit, apalagi sedikit. Nah, itu kebanyakannya kada berterima kasih, jar Nabi. Jadi tadi yang ke-12, memandang banyak pemberian suami yang sedikit. Apalagi mana bisa menabung. Nah, bini Iman diberi Iman misalnya ditabungnya. Dia belanja seadanya. Pas Iman misalnya kapalan duit. Nah, saya mana mengeluarkan bini Iman sejuta. Ah, di mana kamu hidup ya bini Iman. Nah, biar bagian pian tuh, tabung sedikit-sedikit jar. Nah, itu mana makinnya, mana harat itu. Dan yang ke-13, nah ini mana 17 kantung ke atas, Bang. Jangan menolak ajakan suami walaupun di atas punggung unta. Ini bari mana ya, baunta. Wah, ini di mobil kah? Artinya di mana aja mana ya, mun laki handak mana, nah, paksa diberikan mana. Ini 17 ke atas mana lah. Jadi aulia ini kalang-kalang tahu aulia ini. Dan yang ke-14, jangan puasa sunat tanpa izin suami. Nah, Iman misalnya datang madam 2 bulan kah misalnya, Iman ini datangnya misalnya jam 4 kah. Nah, jam 4 pagi. Soalnya bini Iman dah puasa, ini bepadah kada misalnya. Nah, pas Iman sarik misalnya. Nah, itu mana haram mana bini Iman tadi. Nah, ini mana banyak orang, banyak mana urang tuh baibadah tapi kada beilmu mana. Nah, ketuju puasa bini apa laki kada maijinakan mana. Nah, bukannya berpahala mana, nah, berdosa. Nah. Dahulu ada zaman ai, kada dibenarkan pang orangnya nih. Ada pengajian itu apa mana, misalnya ada nang bini itu mana betakun, nang laki itu mana, nang bini mana tahajud misalnya mana. Sebenarnya nang laki itu menangati mana. Ih, nang laki menangati bini tahajud mana, apa man? Wajib nang ada nih saku jar, nang wajib nang ada kalu jar pada nang tahajud jar. Nah, nang bini, nang laki mana yang membawai mana ya? Ya, kaya apa guru jar. Jar urang munnya kewajiban tu bisa wajib nang laki pang dulu pada tahajud. Nah, sausah mang nih, suruh bini tahajud dahulu. Nah, hanya mana melayani seorang maksudnya. Ini mana ditangati kaya itu. Allah, itu terlalu pulang man nih. Ih. Nah, jar Nabi man apa tadi? Jangan puasa sunat. La yahillu limra'atin, kada halal, berarti mana haram. Bagi bibini, jar Nabi, bagi binian, an tasuma, bahwa puasa sunat. Amun puasa wajib nah kada boleh jua menangati laki. Nah, ini puasa sunat. Wa zaujuha syahidun, sedangkan lakinya jar Nabi ada. Lain mana laki bisa tulak. Nah, illa bi izni, kecuali dengan izin suami. Jar laki kaina aja puasa, isuk kan lagi puasa. Nah, kada boleh lagi dipaksa mana puasa. Jangan, yang ke-15, jangan keluar rumah tanpa izin suami. Nah, ini mana banyak jua mana. Nah, ada hadis Nabi mana. Jadi tanpa, kecuali mana izin tunggu mana bisa mana. Nah, misalnya kena bini Iman pada, nah, Iman dan Nabi Iman, Ulun ja bilanya anu kena lah, beizin badahulu tulak, anu bila turun rumah. Nah, kalau kena kada taizin semalam Senin ke pengajian. Iman. Ini pang, oh, 20 pang. Ya, sama aja mana itu, kena ada patah dua. Jadi boleh mana izin tunggu mana, mau handak izin tarus nah bisa kalapahan. Karena tulak pada rumah beizin. Sebenarnya kaya itu pang. Jangan kaya itu man lah, bini Guru Kasyful mana jago manawar, jago kubah bari mana. Bila handak bapaling mana bapadah. Nah, bapaling barabah nih nah. Soalnya ulun ja abahnya nah bapaling nah. Asli kan biasanya kaya ini nah, barabah. Jadi mamalingi laki ini bapadah mana. Bapadah bapaling anu barabah cuma bapadah. Nah, apa keluar rumah. Nah, itu nih tandanya apa tadi, sini bini solehah, bini Datu Kasyful aja nih. Datu Kasyful tuh nih bilanya anu mana ya tadi bemasak tuh nah, bapadah gimana minta izin apa minta ridha lah, minta ridha sidin. Kalau tamakan hak apa ikam tuh nah. Nah, itu mana sidin. Jadi jar Nabi, عن ابن عمر رضي الله عنه قال، رأيت امرأة أتت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ada bibinian mana mailangi Nabi. Nah, ujar Ibn Umar nih. Batakun mana, ما حق الزوج على زوجته؟ Wahai Rasulullah, apa hak laki terhadap bini? Artinya apa nih kewajiban bini lawan laki? Ujar Nabi, قال حقه عليها ألا تخرج من بيتها. Pertama jar Nabi, nah ikam jangan keluar pada rumah kecuali izin, izin nang laki tadi mana. Nah. فإن فعلت لعنها الله والملائكة الرحمة والملائكة الغضب حتى تتوب أو ترجع. Amun ikam jar Nabi masih keluar rumah jua beizin kada, ikam tu jar Nabi dapat laknat Allah dan dapat laknat malaikat. Malaikat rahmat mana malaknat sarik. Yang mana laknat itu jar ulama lebih tinggi lagi daripada azab. Nah, laknat, makanya iblis itu kan laknatullah jar. Nah, dapat laknat Tuhan. Kecuali sampai ikam tu bulik jar Nabi atau bertaubat. Nah, قالت يا رسول الله وإن كان لها ظالما. Sekalipun baginya bini tadi, nang laki tadi zalim. Nah, walaupun laki zalim mana itu kan Nabi, ini lakinya baik kah, zalim kah? Ujar Nabi, قال وإن كان ظالما. Sekalipun laki tadi mana zalim mana. Makanya siapa man? Nang kaya Fir'aun mana. Nah, lakinya mana jahat, bininya mana solihah siapa? Asiyah. Nah, itu mana. Jadi walaupun laki jahat jar Nabi mana tetap kita beizin jua. Oh, jangan, ah, lakiku jahat jua jar. Ini, ini jar. Nah, kada beizinan kan jar. Nah, tapi kada boleh mana. Dari pas sudah man, 12 sudah. Dan lagi, nah, ada sabuting mana kisah Nabi mana. Ini mana Nabi ada bibinian mana. Jadi waktu handak perang itu nah, nang laki itu bepadah, nah, wahai biniku, ikam jangan keluar pada rumah kecuali aku bulik sudah perang. Nya perang tu mana ada nang sabulan hanyar bulik nih. Nah, ada nang 2 bulan tu lawas lah. Sakalinya mana nang laki, nah, nang bini tadi mana ada bisi kuitan, kuitannya di atasnya di rumah mana itu nah, kaya rumah nang nih, rumah apa? Rumah nang kan sini ada rumah, rumah apa namanya itu man? Rumah napa itu? Rumah ba anu tu nah, batingkat anu, basiwaan jua. Nah, hotel lain jua pang, rumah apa? Permanen kah apa itu? Jakarta banyak rumah kaya itu. Nah, lo batingkat-tingkat ada sini, sini ampunnya saikung, saikung ada ampunnya. Apa namanya itu man? Bisa dijual, bisa ditukar urang lah. Rumah apa itu, rumah susun kah? Rumah batingkat. Ah, ya apartemen. Nah, anggaplah kaya apartemen situ. Di mana rumah nang abahnya di mana di atas. Jadi rumah apartemen lah wahini. Jakarta mana banyak mana apartemen mana. Jadi nang laki, nang rumah nang apa, nang abahnya di mana garing. Nah, lalu mandatang lawan nang bini tadi ada utusan. Nah, abah ikam garing jar. Lalu nang bini tadi mana betakun lawan Nabi. Nah, betul diberi utusan, apakah boleh keluar pada rumah? Amun nang laki menangati pang kada beizin belum. Nah, jangan keluar pada rumah sebelum aku bulik. Nya bahari itu mana kada pakai HP pang. Nah, jar Nabi, anu, jangan, jar Nabi, taati laki ikam aja. Nah, ati' zaujaka, taati, ati'i zaujaka, nah, taati laki ikam. Sakali mana kada beberapa hari, ada pulang utusan datang. Nah, abah ikam mati, jar Nabi. Kaya apa? Datang lawan Nabi pulang mana betakun utusan. Nah, jar Nabi, taati laki ikam aja. Jadi kada wani turun mana. Nah, sampai mana dikubur. Mun urang kampung malih, napa jar bisi anu anak anu kuitan jar mati kada datang jar. Nah, itu mana urang kampung. Nah, tapi mana pas dikubur mana, lalu mana napa jar Nabi? Nah, dosa orang tuanya ini mana diampuni gara-gara inya beisi anak mana yang taat lawan suaminya. Nah, kaya itu aja mana amalannya. Jadi mana gara-gara inya taat tadi, nah, dosa abahnya itu mana diampuni Tuhan. Nah, coba inya mana turun kan. Jadi dosa abahnya itu mana kada diampuni. Kan. Jadi gara-gara bisi anak yang taat kepada suami, dosa kuitan mana diampuni. Nah, luar biasa lah man. Jadi kita ini mun tapandang manusia mana ya ngalih seperti orang kena aja aku aja. Nah, yang mana tempatnya kita hukum mana pas. Nah, bila kita tapandang manusia mana kena ada pulang menyalahkan. Nah, berapa sudah man? 16, 15 sudah. 16, jangan menyaringkan suara melebihi dari suara suami. Ini nih, nang bini ini bisa aja bemamai macam mana leh, nyaring pada laki. Ujar Nabi, ayyuma imra'atin rafa'at sautaha. Siapa jua bini, jar Nabi. Ini hadis ini kada pang istubat mana. Ini dibaca di hadis lain. Siapa jua, jar Nabi, bini nih nyaring suara pada lakinya, fauqa sauti zaujiha, la'anaha kullu syai'in thala'at alaihi syamsu. Maka mana melaknat seluruhnya mana nang apa, nang terbit atas itu matahari. Jadi nang kana nang matahari itu napa man, misal pohon-pohon. Nah, nang apa nang kana sinar matahari itu sahabat malaknat mana. Tanah malaknat. Nah, napa man? Terus artinya mana nang makhluk di higa ini mana malaknat lawan nang bini nang nyaring suara tadi. Nah, nyaring pada laki suara mana. Misalnya laki mana volumenya misalnya 50, adanya 60. Nah, nyaring pada suami, apalagi 100. Nah, nang bini, nang laki 50, nang laki apa, nang bini laki 50 lah, nang bini 100 volumenya mana. Nah, itu makanya ai. Jadi dilaknat oleh nang sekitarnya tu nah. Yang ke-17, jangan meungkit-ungkit pemberian kepada suami. Ini mana biasanya nang laki, nang bini mana sugih mana. Nah, nang bini sugih. Jadi mana kena pas diungkitnya, nah sakit hati nang laki mana. Ikam jar nang bini, nah datang ke sini, nang apa ada dibawa, nah kada dibawa-bawa, membawa nang senjata haja jar mana. Iman sana dia nang bini gitu, taungut Iman ki. Nah, menangis Iman. Rumah ni rumahku jar nang bini. Nah, ikam jar nang bini kada bisi harta. Nah, kada kawa lagi Iman. Sakit hati Iman. Jadi itu mana kada boleh. Napa jar Nabi, ayyuma imra'atin mannat ala zaujiha bimaliha fataqulu innama taqulu anta min mali. Law annaha tasaddaqat bidzalikal mal fi sabilillah la yaqbalullahu minha illa an yarda anha zaujuha. Siapa jua bini jar Nabi mana yang maungkit-ungkit lawan laki dengan hartanya. Ya tadi mana. Nah, ikam ni kada aku jar, jadi apa jar. Mangkus bagawi kada jar mana misalnya. Nah, ya mana sakit hati laki nih. Itu jar Nabi, apa contohnya jar Nabi nah. Ikam tu jar makan jar dari hartaku. Nah, itu suara bini nang laki mana. Seandainya jar Nabi inya tadi bersedekah dengan itu harta di sabilillah. Misal mana padahkannya ikam makan sudah jar mau 5 juta ada sudah jar duitku jar. Mana itu jar Nabi nah seandainya disedekahkan jar mana Kada diterima Tuhan mana. La yaqbalullahu minha, kecuali mana sampai lakinya rida, rida senang mana. Nah, jadi mun lakinya ini sakit hati mana, kada diterima Tuhan mana. Nah, jadi la yaqbalullah. Suah jua sekali mana kejadian ini mana terjadi kepada Sayyidina Ali mana. Tapi mana Sayyidina Ali itu, Siti Fatimah itu ini bukannya nang kayak ini pang mana, cuma ada sesuatu mana nang apakah mana pandiran Siti Fatimah itu sampai-sampai Sayyidina Ali ini mana kada ke rumah. Nah, jadi mana setiap orang tuh ada tahual. Tapi mana lah mungkin bukan kayak ini pang lah, anggaplah ada sesuatu nang mungkin mana Siti Fatimah ini bepandir kada tahu, sekalinya mana ada perasaan Sayyidina Ali itu mana mungkin kada nyaman lah. Ya, misalnya jadi keluar pada rumah mana. Sampai-sampai mana berabah di tanah. Ya mana si Nabi mencari Fatimah aja, mana Ali aja kada terlihat ya. Nah, ya mana keluar aja. Dicari Nabi mana ya berabah di tanah. Jadi Nabi ini tahu, oh, ada tahual aja Nabi ini. Ya, imbah itu mana dipanggil Nabi, ya, "Qum, ya Aba Turab," ya, "Ya bangun, wahai Abah Tanah." Ya mana jar Sayyidina Ali, aku paling senang ketika Nabi menyambat Aba Turab, Abah Tanah. Nah, ya mana Nabi madihi Siti Fatimah. Nah, wahai Fatimah, seandainya ikam anu, seandainya ikam mati dalam keadaan ini, nah aku jar Nabi mana itu mana kada kawa menolong. Ya Nabi mana mau disarik dan nang lawan Siti Fatimah. Nah, nanti jangan sampai nah laki ini mana keluar rumah sarik. Nah, ikam minta ridho aja mana. Nah. Jadi mana ada setiap keluarga itu mana beisi masalah. Nah, artinya jangan tapi dibesar-besarkan. Sayyidina Ali mana ada. Tapi nah Sayyidina Ali mana kada anu, kada bakalahi, cuman apa keluar pada rumah aja. Nah, badiam barabah kita nah. Mungkin nah sehari sakuman nih sampai di rumah apa tanah barabah. Nabi mencari mana. Nabi itu mana lah Ali itu apa mana Sayyidina Ali itu minantu lah lawan sepupu mana. Nah, sepupu tanyaman sedikit jua. Nah, walaupun menantu tapi sepupu. Sayyidina Ali itu ya sepupu jua kan, Abdullah dan Abu Talib bersanak. Nah, jadi sepupu Nabi. Abdullah lawan Abu Talib tuh bersanak seumah seabah. Nah, sepupu, sepupu sekali. Jadi lawan nang anu tuh kemanakannya marina leh, cuma marina kada wujud. Jadi Sayyidina Ali tuh hitungannya marina Siti Fatimah tuh dikamanakan leh. Tapi lain kamanakan bujur. Nah, jadi kamanakan bujur kada boleh kawin. Artinya abah lawan laki ini besepupu. Nah, boleh aja mana. Kada anak Siti Fatimah. Ya kamanakan hitungannya. Cuma kan lain kamanakan bujur. Ini kan Sayyidina Ali lawan si Nabi ini kan besepupu. Nah, jadi anak Nabi kan Siti Fatimah. Nah, Sayyidina Ali mengawini. Nah, ya itu lah anak kamanakan sepupu, lain sepupu apa lain kamanakan bujur. Mun kamanakan bujur ya boleh. Hitungannya kamanakan leh, kamanakan sepupu. Nah, jadi marinanya hitungannya leh. Ya. Sepupu sakali mana boleh kawin mana. Sama ada sepupu kawin. Nah, imbah itu pulang anak sepupu, nah dikawini boleh jua. Nah, apa lagi man? Nah, dan lagi mana jangan bakhil terhadap suami. Kalau mana laki apa nang bini berduit mana. Nah, ada bisi apakah nang laki hendak kada dibari mana. Gini pang mana bilanya bini sugih mana ikam. Nah, siap-siap. Apa maksudnya, Guru? Iih. Laki ikam saya kada barokok. Minta duit pang dulu jar. Bah, nyamannya minta duit jar. Nah, bakhil mana lawan laki. Wah, gitu mana. Ini mana perasaan nih. Ini masalah bibinian dulu kalah lah imam ini. Bibinian lakian pulang. Karena kalau dimanangakan bibinian dulu takena babnya dulu. Jadi jangan bakhil terhadap suami mana. Jadi yang laki panduan nang bini baduit lah. Nah, dan yang ke-20 sudah sama. Yang ke-21, jangan berkata kepada suami. Nah, ini lah banyak jua nah. Yang ke-21 ini banyak kejadiannya nah. Engkau tidak pernah berbuat baik kepadaku. Wah, padahal lakian rancak aja mana, cuman yang nang kada ingat nih. Bila nang bini ini mana aja orang tuh apa, sakali aja laki berbuat salah mana, kabaikan nang banyak tuh mana kada ingat lagi. Nah, laki ini pada tiap hari bagi duit nah 10.000 sehari misalnya mana. Pas mana laki mana salah mana, nah apakah lalu bersuara, ikam ni jar kada suah berbuat baik lawan aku jar. Nah, itu mana. Kada boleh jar Nabi mana. Iman kam lagi nah, iman kawin nah. Tiap hari baiman duit nah 10.000 sehari misalnya. Pas sakali iman salah sakali gen. Saya kena bini, iman aja kada suah berbuat baik lawan aku jar. Nah, itu kada boleh mana. Apa jar Nabi man? Ayyuma imra'atin qalat li zaujiha. Ini dipadahkan Nabi sudah nah. Siapa jua jar Nabi bini bersuara lawan lakinya, ma ra'aitu minka khairan qattu. Aku jar nang bini kada suah malihat ikam nah berbuat baik lawan aku. Illa wa ahbatallahu amalaha sab'ina sanatan. Kecuali mana Allah runtuh, Allah hapuskan dosanya, pahalanya 70 tahun. Bini iman misalnya beramal 70 tahun mana. Nah, anggaplah iman umur 80 tahun. Nah, kawin misalnya iman lawan bini. Jadi bini iman ini 70 tahun umur misalnya. Nah, awalnya ahli ibadah. Pas bersuara kaya itu laki sakali aja mana. Iman ni jar kada suah berbuat baik lawan aku jar. Runtuh mana amalnya 70 tahun tadi. Apa malam tahajud misalnya mana, malam tahajud, siang puasa. Sakali aja bersuara kaya itu mana. Nah, dan tambahannya lagi jar Nabi, walau kanat tasumu minha, sekalipun jar Nabi, apa tadi ya, walau kanat tasumu, walau kanat tasumu, sekalipun jar Nabi tasumun nahar, nah lo, wa taqumul lail, sekalipun jar Nabi inya siang puasa, siang mah setiap hari puasa mana, wa taqumul lail, malam mana setiap malam beribadah kan, sakali jua suara kaya itu mana, hilang mana pahalanya. Bini tadi gitu. Iih. Ini bini ikam ulun. Bini iman nih mulai lahir sampai umur 60 kada bisa kada sembahyang. Mulai lahir sampai mana. Mulai lahir mana puasa. Nah, siang puasa, malam tahajud. Sakalinya suah bersuara sakali iman, imbah kawin umur 60 tahun ke mana. Pada iman nih mulai kawin misalnya umur 30 tahun. Setiap hari berbuat baik lawan bini. Pas takana umur iman 60, iman nikah misalnya handak bini. Nah, handak bini dua atau apakah? Saik nang bini mana. Aku jar kada suah ikam ni berbuat baik lawan aku jar. Jadi mana apa? Dihapus Tuhan mana pahalanya 60 tahun. 70 tahun ya, sab'in 70, sab'ina sanah 70 tahun. Allah. Ibu sarik misalnya, ya bersuara kaya itu mana. Nah, kada suah berbuat baik lawan aku ikam ni jar. Kan? Ini tiap hari mana dibagi makan nih, dibagi duit. Ya. Berarti segitu sudah deh kebiasaannya nih. Jar urang bahari itu nama hujan sehari dihapus dengan iya, per setahun deh. Ada hujan sehari juga bakri, paling setengah harian ampih. Itu dibagi biasa aja mana. Nah, ini mana ada dalam sabuting nah. Jangan menyakiti hati suami. Nah, jadi mana nang bini mana dengan pandiran aja mana. Nang apakah mana? Ini mana makanya mana ini Nabi nah sarik lawan Siti Fatimah ini mana. Mungkin mana Siti Fatimah ini pandir itu mana mungkin biasa aja. Nah, saling mana Siti anu Siti Ali ini tasinggung nah apakah? Nah, makanya mana dijaga sih jangan sampai suami itu sakit hati. Nah, bila sampai suami sakit hati, nah apa man? Ayyuma imra'atin adzat zaujaha. Siapa jua bini menyakiti hati lakinya, bilisaniha, dengan pandirannya, lam yaqbalillahu sarfan minha sarfan wala adlan. Maka mana Tuhan kada menerima ibadah sunatnya kah, ibadah wajibnya kah mana. Wal hasanah, dan apa jua kebaikan, min amaliha, ini bersedekah karena apa mana kada diterima Tuhan mana. Dan gara-gara menyakiti suami. Makanya mana ada orang mana yang datang lawan Nabi binian mana. Orang ini mana handak dilamar orang. Sapupunya kah nama itu mana rasanya lah. Ada nang melamar. Lalu mana betakun, wahai Rasulullah, apa hak laki? Jar Nabi mana ini, ini, ini. Nah, haknya. Seandainya jar Nabi inya ni Benanahan manai jar, darah atau nanah manai di hidung manai. Nang bini ni jar Nabi kada pakai tangan lagi, kada pakai tisu lagi membersih, pakai ilat manai membersih. Itu jar Nabi belum sampai lagi manai memenuhi kewajiban. Pas sakalinya manai, kaya itu Nabi ulun jar handak kawin jar. Nah, ada manai binian. Nah, zaman Nabi itu. Dipadahakan Nabi nah ini hak-haknya nah. Ya Nabi itu padahi manai, ada hakun kawinnya. Nah, saking nah banyak banar manai kewajibannya apa nih berat. Tapi manai bedanya kawa manai ya kaya minggu tadi napa? Apabila sembahyang kawa jar Nabi, apalagi tercontoh puasa, imbah itu pulang menjaga kemaluan dan taat lawan laki. Nah, surga mana haja handak manai. Nah, Allah. Nah, tadi mana? Nah, ini no comment dulu. Jar Nabi kan walau zalimatan, walau zaliman kan. Wa in kana zaliman, sekalipun zalim tadi. Ya itu bang dan lah. Coba kena ada pulang hak bini kena. Ini kan hak laki bang nih. Kena hak bini, kena ada kena minggu kena kalau ada. Ya sabar dulu. Siang parah aja minggu kena. Insya Allah dibuatakan ai. Minggu ini lakian menang dulu. Makanya no comment dulu am ini. Kena babnya dulu nah. Kena ada babnya lakian dulu nah. Iman kena minggu turun mana lah. Kena tahu iman kena. Ini siapa sih lakian dulu nah manang ini. Jadi kada mau kalah lakian dulu antara ini. Kena minggu kena ini kadahakan dulu. Ya, sama no comment. Nah. Amun di kitab tu ya, nah, walaupun laki jahat mana ya, kita jadi kena laki tu ada juga kena balasan Tuhan. Nah, jadi misalnya laki ini zalim kalau nang bini tapi suruh taat dosanya itu kena masalahnya kena, hanya menanggungnya kena mana. Amun kawa baikam lawan suami apa maksudnya tuh, Guru? Maksudnya minyak kau jangan baikam. Iya. Alaman, bapian maksudnya. Aku bah dulu mana misalnya ke Banjar mana, mana bapandiran dua laki bini mana, saja baikam. Aja aku napa nih baikam lawan laki di hati mana. Kada apa-apa, cuman kada baik bang mana. Kada bisa tuh bapian bang. Iya. Yang mana bisa mana anu kada biasa. Yang mana ada mana sagu dan mana. Urang ini kada bisa bainggih bapian mana. Ada mana kami langi mintuha aja. Ada jintingan mana? Ada jintingan man. Jambil kah? Loh, jadi jintingan siapa nih jah? Jintingan inggih aja mana? Nah, kok jintingan ulun nih, jintingan inggih. Ya kada biasa bainggih ba ulun. Jintingan inggih jar. Nah, pas mana tawakan mintuha. Nah, urang jintingan ulun nih, jintingan inggih. Ada mana gitu mana kisah gudana mana. Man, kata biasa bainggih ba ulun. Beli man kena kawin mana lah. Jangan baikam tu mana. Nah, bapian tu mana. Sadaman kena. Nah. Ya bila baikam mana imbah kawin mana saumuran bisa baikam mana. Ih, apalagi banyawa. Nah, biasanya bisa tuha bini gitu leh. Bisa jua tuha bini. Nah. Allah. Nah, sedikit gimana? Nah, apa 10 teh. Sedikit gimana? Jangan atau dia sedikit mana? Hatta tardiyah, kecuali laki ini senang. Inang bini tadi pas imbah menyakiti lalu minta maaf misalnya. Nah, kaingatan nang hadis ini ke mana? Minta maaf ulun lah, jar mana, minta maaf. Nah, saya nangis misalnya mana. Dan yang ke-24, jangan membikin suami marah. Nah, jangan sampai mana ulah laki. Ini mana ada nang kejadian mana dua kemana, nah, aku lihat mana di Facebook mana. Nang laki mana datang, soalnya kelaparan. Pas sambil mana dibunuhnya mana. Kan? Saut laki mana datang kada nasi kalau kada masakan nang bini mana. Saya dibunuh nang bini kan. Ada mana dalam sabudan ini ada. Badua saya mana. Saikungnya jua itu nah bini jua dibunuhnya gara-gara lapar kan. Bini misalnya kada masak, laki lapar. Jakanya teman leh, nah laki lapar, nah nukakan anu kah nasi di warung. Ini mana model anggaplah apalagi bisa menyarik nah mungkin ya mana dibunuhnya mana jar kan gara-gara lapar aja. Coba buka di Facebook ada. Kan. Wah, ini membunuh bini mana leh kada anu lagi dianggap biasa. Nah, padahal dosa besar. Allah. Dan lagi 25. Nah, sama tadi mana? Jangan menolak ajakan suami. Iman datang tadi misalnya, nah, Iman handak nang bini, pas kada hakun nang bini. Nah, paman, iza da'ar rajul, apabila memanggil iman laki, imra'atahu akan bininya, ila firasyihi ke ranjangnya, falam ta'tihi, fabata ghadaban alaiha la'anathal malaikatu hatta tusbiha. Sampai subuh manai dilaknat malaikat. Kecuali bini garing manai. Nah, jadi aku ulun garing jar. Kada apa manai. Ini manai kulir aja. Ya kulir aku mandi jar bini. Nah, itu nih kada boleh manai. Nah, apalagi manai bini selingkuh manai. Mana bini laki misalnya handak kada hakunnya. Nah, saya selingkuh sudah. Nah, ada jua kaya itu nih. Nah, sedikit lagi mana? Jangan keluar rumah berharum-haruman. Sudah keluar rumah mandi berharum-harum. Nah, sudah di kelambu jiman. Iih, nang ada berharum-harum. Nah, atau apalagi beanakan sudah. Nah, jiman bau hancing di kelambu jiman. Ini mana dosanya apa? Ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniyatun. Siapa jua bini jar Nabi mana baharum-haruman keluar pada rumah nih. Nang bini, nang apa, nang lakian mencium harumnya mana. Bini iman bisa keluar pada rumah. Nah, ke pengantinan kah? Lalakian ada di higa nang mancium bau harum. Sama lawan zina. Jar Nabi fahiya zaniyatun, itu jadi hukum berzina mana dosanya nang bini tadi. Makanya mana bini harum sedikit aja. Nah, siapa parfum sedikit aja mana. Nang baparfum tadi di rumah pada mana. Nah, Supaya betah. Iya di kelambu misalnya. Nah, nah dua lagi mana deh? Ya, ya apa deh? Ya nah tiga lah. Yang ke-30, yang 27, jangan membuka rahasia atau kasupanan suami. Ada kisah malah. Ini kisahnya rahasia yang mana jua. Ini pernah bini Nabi mana membuka rahasia. Siapa ngarannya mana? Kita sambat kada apa mana. Ini bukannya kita manggibah, ini supaya jadi iktibar. Aku pun mendengar mana daripada guru Asad udah kisah mana. Nah, ada guru Asad udah kisah di radio tuh udah ngalakan mana. Jadi sidin ada bini Nabi nang ditalak Nabi pernah sekali. Siapa? Siti Hafsah mana. Siapa Siti Hafsah ini? Anak Sayyidina Umar. Ini mana Nabi itu nah datang mana kan bini jar Nabi, bini Nabi sekalinya bini Nabi itu kadada mana. Siapa ngaran sidin telah? Jangan salah siapa yo ngaran bini Nabi ini nih. Kadang lagi nah. Sekalinya ada manai anu jariyah. Nah, jariyah itu nih boleh manai. Walaupun kada dinikahi boleh manai di anu manai. Ini di anu Nabi jariyah itu. Sekali manai Siti Hafsah ini melihat saku manai. Mengisahkan manai lawan Siti Aisyah. Ini Siti Hafsah tu Siti Aisyah tu mana anu kawan akrab betul bemadu tapi bakawan. Dikisahkan maka Siti Aisyah, yang mana Nabi ini mau disarik ya hitungannya leh. Ditalak Nabi manai, ikam jadi ku talak. Sekali ini imbah itu manai mungkin beberapa hari manai disuruh Tuhan pulang mambuliki. Kenapa? Ada sabuting amalan Siti Hafsah ini nang Tuhan tu sayang, nang senang. Kenapa? Apa itu man? Siti Hafsah ini katuju sambahyang tahajud nih. Nah, jadi jar Tuhan, lo buliki haja Hafsah tu nah. Inya katuju sambahyang tahajud. Lawan penyedekah kah tu nah. Nah, itu disuruh Nabi mambuliki Siti Hafsah. Itu gara-gara membuka rahasia. Artinya jangan sampai membuka rahasia suami. Nah, iman misalnya di rumah tu nah guring kah mengaruh. Nah, atau pangantutan kah misalnya dikisahkan ke orang. Nah, sarik iman. Nah, jadi rahasia lagi tu jangan dikisahkan nah. Nah, Nabi mana pernah manalak manai kan. Cuma itu mana hanya kanu sebagai pelajaran bagi kita kan. Nah, tadi mana? Nah, jangan kamu berarti di luar kemampuan suami. Nang bini mana nukar kopi kah? Iman duit tapi ada. Nah, pas iman mengkredit, nah, pas terbebani iman. Nah, yang ke-29 jangan selingkuh manai atau berzina. Gimana ada jua mang deh selingkuh nah di hotel pas dibunuh lakiannya, nah, ada jua manai. Suah hamil nah laki ada selingkuh. Nah, bayar manai. Nah, jadi lahong kalau lah pas dibunuh orang manai. Nah. Dan yang terakhir nih jangan minta talak. Nah, manai. Kada boleh minta talak manai karena berselingkuh kan misalnya supaya kawin nah minta talak. Al mukhtali'at wal mutabarrijat hunna al munafiqat jar Nabi. Istri-istri yang minta cerai dan perempuan yang pasulik adalah perempuan munafik. Kayak cuma ada ujur gini mana. Nah, kada manafkahi kah misalnya atau apakah. Jangan, nah terakhir, jangan berkata kasar, memberati suami, tidak menutup aurat dan kerjanya makan minum mana. Nah, itu mana panjang lagi mana. Insya Allah disambung kena.